Maray na hapon mga tugang oya po ang mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga bareta maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB. Sa mga bareta ngunyan para sa aga. Inutuntan bareta halid dyan sa luwas. Si Luwens Barcena. Luwens kamen. Silabi ang pasasalamat ni 9th Infantry Division Chief Major General Henry Robertson kaya ko Bicol Party List Congressman Saldico makalihis sa magtular ininin 5 hektaryas na daga sa saindang komandansya. Iniyan ni pinagunambitan ka ng sampitan ng general pagkatapos na mismong nagdayo si Congressman ko sa saindang komandansya. May kinaaraman sa siring na bagay. Nagkaiguan hindi of donation as in groundbreaking ceremony sa lugar para ipailing ko na ang Ako Bicol nagbibitbit sa importansya kan mga soldados na nagdudusay ng buhay para matawan ng lambang badwaan laban sa mga nagpapatakot kan pasi orden sa teritoryo. Sigun kay ko, ang Ako Bicol dahil matunong sa pagtaon ng tabang tamalak at mga nakalihis daw. Nagtaw ininin mga government internship program, skills training, educational assistance, at assistance sa mga senior citizen at sinibapa na magpapadagos, lalo na pati sa aga, maselebrar man sila kan sa indang anibersaryo. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Daing ayuda na maresibi hali sa gobyerno ang mga individual na nagpatudok kan sobrang dose ng COVID-19 vaccine pag may bako magayon na mangyari sa enda. Inapatandid ni National Task Force Against COVID-19 Advisor Dr. Ted Herbosa kasunod ka report na igwang mga individual na nagpabakuna ng karagdagan na dose maski wala pang 6 na bulan poon na kansinda matudukan ng second dose. Nagkapara sa bakunadong individual ang nagsabi na naipasinda na bakunahan para sana makakuanin ibang brand ng COVID-19 vaccine. Kinabi niyang pigtagama na indemnity fund kin gobyerno para sa mga nakamati nin side effect sa COVID-19 vaccine alagad bako sakop kay ni ang mga nagpatudok nin sobra sa 2 dose. Sangunyan solamenteng mga senior citizens, health workers asin mga individual na may comorbidities ang pigtutugutan na matauanin booster shot. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez na ang Pilipinas dahil pa nakakabakuna sa 3 milyones na mga senior citizens kontra sa COVID-19 puon kanini mag-roll out kan Marso. Sa iyang sinabi na nahiling ninda na ang nabakunahan nasa 62% pa sana, mantang sobra pa sa 3 milyones na mga senior citizens ang day pa nababakunahan. Enot kay ni, sinabi ka National COVID-19 Vaccination Dashboard na 4.4 milyones na mga senior citizens ang nakaresibi kan primerong dose, mantang 5.1 milyones na maedad ang fully vaccinated na siring man 48,491 ang nakakuha sa indang booster shots. Karagdagan na 20 milyones doses ng Pfizer COVID-19 vaccine na binakal kan gobyerno para sa masunod na taon. Sigun kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer asin Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez, nakamauotan kanina mapalangkaw ang numero para sa pediatric vaccination. Target na mabakunahan ang 90 milyones na populasyon. Kariba na ang pagtataon ng booster shot sa A1, A2, asin A3 priority group sa ikaduhang quarter kan 2022. Kamautan man kang gobyerno na mabakunahan ang 54 milyones na Pilipino, kariba na ang 80% kan mga aking nasa edad 12 hasta 17 anyos sa pagtapos kan taon. Tinawanin paliwanag ka National Task Force Against COVID-19 na ang mga eroplanong malaog sa nasyon hali sa Hong Kong pigtutugutan na pa dahilan tadi pa man inikay ba sa travel ban list sa tao kan patakot kan COVID-19 Omicron variant. Sa indang sinabi na sinda nagahalat pa rin final na rekomendasyon hali sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease sa manungod sa siring na bagay. Ini kasunod man kan rekomendasyon hali sa Technical Working Group on COVID-19 Variants as inibapang ahensya. Pabor ang mga local government units sa pagbabakan vaccination target kan gobyerno poon ngunyan sa good sa Disyembre 1 na pag-araman na gikan sa 15 milyones na target sa pagbabakuna ibinabay ni sa 9 milyones kausa kan logistic issues.
Sigun kay acting health spokesperson Beverly Ho na ni ang rason kung nata nagkaigwanin duwang round ang pagbabakuna nakamautan kan ahensya na may itaas pa numero kan mababakunahan sa ikaduwang National Vaccination Drive poon sa Desyembre 15 sa Good 17. Magigarumduman na inanunsyo ka National Task Force Against COVID-19 asin ka National Vaccination Operations Center na saro man sa mga kausa kaya binago ang target sa pagbakuna dahil sa kakulangan in supply nin iringgilya para sa mRNA type vaccine aro kan Moderna asin Pfizer. Mantapig dalauman kan DOH ang pag-abot kan mas dakulpang bakuna sa ultimong bulan kan taon na dakulang tabang sa vaccination drive. Sa ngunya nasa 30,000 na volunteer ang nagpapartisipar sa primerong round kan National Vaccination Day. Hinagad din sarong health experts sa gobyerno na palawigon pa ang quarantine period para sa mga biyaheros na malaog sa nasyon asin ipagbawal na ang mga biyahe ng eroplano halis sa iba pang nasyon kausakan patakot kan bago asin posibleng mas nakakaulakit na COVID-19 variant na Omicron. Sinabi ni Dr. Tony Leachon na dating advisor ka na COVID-19 Response Task Force kan gobyerno na dapat pag-adalan kung ibabalik na 14 dias na quarantine period para sa mga biyaheros bilang pag-iingat sa pag-ulakit kan Omicron variant sa nasyon. Sinabi niya na dapat repasuhon asin ibalik ang mas mahigpit na quarantine period dahil ang taan bagong variant minahalang kauman ang transmission kaini. Ipinahayag ni National Task Force Against COVID-19 Advisor Dr. Ted Herbosa na padagos na garahay ang estado kan COVID-19 vaccination sa nasyon. Sinabi ni Herbosa na pangsyam na ang Pilipinas sa bilog na kinaban pag-abot sa numero kan mga nababakunahan kada aldaw. Sa mga nakaaging simana, nag-average na sa 800,000 doses ang ituturok kada aldaw. Sa ngunyan, ikatulon ang Pilipinas sa mga nasyon na prioridad na matatawan ng bakuna kan COVAX facility. Inalarma asin pinarumdum kan Philippine Red Cross ang publiko na day magpabayangon yan na pandemya lalo na ta sinabi kan World Health Organization na diskubring variant na Omicron bilang variant of concern. Sinabi ni Senadora Richard Gordon na pamayo kan PRC na day dapat magpabaya dahil ang taan virus minamutate na pwedeng makaafektar sa mga namamanwaan. Sinugo niya ang executive management kan PRC na magibunin magkakanigong preparasyon in kaso ang bagong variant ang magtama kaiban pagbakal ng personal protective equipment, pakusugon ang molecular laboratories o testing centers kini asin agresibong pagsuporta sa national program ng pagbabakuna kan gobyerno. Miaras tanto posibleng magpuuna ang pagtataon ng COVID-19 booster shot sa mga fully vaccinated na empleyado kan gobyerno asin iba pang economic frontliners ngunya na bulan ng Disyembre. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez na posibleng bukasan naman para sa government asin economic frontliners ang pagtudok ng booster shot sa gigibo na ikaduwang National Vaccination Drive sa Disyembre 15 sa Good 17. Banta naggalaom si Galvez na matatapos ngunya na taon ang pagtataon ng booster shot sa health workers, senior citizens, asin mga may comorbidities, mantang kukumpleto naman bago matapos ang taon ang pagbakuna para sa mga kaakian. Nagpatanid si National Task Force Against COVID-19 Advisor Dr. Ted Herbosa na dahiman sakop kan indemnity fund ang mga nagpabakuna nin sobra sa kinakaipuhan na dose nin bakuna kontra sa COVID-19. Sa iyang sinabi, naigwanin mga personang nagpatudok nin dugang na bakuna maski day panin na 6 na bulan na puon kan sinda matudukan kan ikaduang dose nin bakuna. Idredag pa man ni Herbosa na may naresibi sindang informasyon na ang iba nagbakuna sa ibang lugar asina nagsabi na day pa sinda nabakunahan mantang an iba day panganing 6 na bulan na nagpabakuna naman. Siniguro kan gobyerno na makusog nindang pigbabantayan ang mga pasahero malaog sa Pilipinas alay sa South Africa asin iba pang nasyon na nakapagresto nin B11529 variant kan COVID-19 o mas midbid bilang Omicron variant. Sigun kay Bureau of Quarantine Deputy Director Dr. Robert Salvador, sinugo na ninda o sinda kariban ang Department of
Interior and Local Government para aramon ang mga pasaherong posibleng hali sa mga apektadong nasyon. Sa ngunyan, wala pa manggararay na namomonitor na Pilipinong nag-uli hali sa mga nasyon na may kaso ni Omicron. Mantang sinabi ni Salvador na pigtutuburan na nasa 500 beses na mas nakakaulakit ang Omicron variant kumpara sa Delta variant kan COVID-19. Enot nang nadiskubre ang Omicron variant sa South Africa asin pigdeklarar kan World Health Organization na variant of concern. Pinirmahan ni Senate President Tito Soto ang commitment order na minasugo sa pagkulong kay Pharmally Pharmaceutical Corporation Director Lincoln Ong as Incorporated Secretary as in Treasurer Mohit Dargani sa Pasay City Jail. Siya nagpirma sa orden susog sa naging kahagadan kan Senate Blue Ribbon Committee na ipinadara kay Superintendent Ramiel Vestra, warden kan Pasay City Jail. Ang siring na bagay ang nangyari matapos na si Senate Sergeant at Arms Rene Stamonte magpaluwas ng rekomendasyon na ibalyo ang duwang opisyalis kan Pharmally na nagsayumang magsabi kung sa inan mga dokumentos may kinaaraman sa nasaindang financial statements. Nadugangan pa ang mga nasyon na nakaibanan sa red list tampang kan patakot kan COVID-19 Omicron variant. Sigun sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease, kaibanan sa travel red list ang Austria, Czech Republic, Hungary, Netherlands, Switzerland, Belgium, asin Italy, na epektibo na ang travel ban na madurara sa sa Desyembre 15, 2021. Enot nang naibugtak sa red list category ang South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, asin Mozambique. Sigun kay Cabinet Secretary asin Acting Presidential Spokesman Carlo Alexis Nograles na tutugutan ng gabos ng mga inbound international travel hali sa red list country kaya sa nakaaging 14 dias. Solamente ang mga Pilipinong pababalik sa nasyon sa paagi kan government-initiated o non-government initiated repatriation as in bayanihan flight ang tutugutan na makalaog sa nasyon alagad kinakaipon pamanggararay na sunodon ang nasa red list country. Mantang ang mga pasero na pasirin sa Pilipinas na hali sa red list country kanakaaging 14 dias, tutugutan man na makalaog alagad kay puan kan mga ini na magpairarom sa mga facility-based quarantine sa laog nin 15 o 14 dias asin ipairarom sa testing sa ikapitong aldaw. Sinabi ni Labor Secretary Bebot Bello na sobra sa 800,000 na mga overseas Filipino workers ang nakauli na asin nakaibanan sa indang pamilya poon kan maggapuon ang pandemya kausa kan COVID-19. Sa listahan kan Overseas Workers Welfare Administration, sinabi ni Bello na sa kabilugan uminabot na nin 809,374 na mga OFW ang naibiyahe pa uli sa indang mga rehiyon. Matapos daan mga ini magpararam sa quarantine protocols na ipinapasunod kan gobyerno. Kadaklan sa mga nakauli, kumpwesto nin mga obreros na apektado kan pandemya asin mga displaced OFW dahil sa lockdown na nakaapektar sa ekonomiya kan kinaban. Dapat dalaton kan mga pribadong sektor na makapagpulos ng emergency use authorization ang gobyerno para gamiton bilang booster shot ang senda mga bakuna na madali nang magpaso. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez, ang EUA na ipinaluwas kan Food and Drug Administration para sa nasa pagtudok nin booster shot sa mga health workers, senior citizens, asin mga may comorbidities. Paborman si Galvez, Health Secretary Francisco Duque, asin Trade Secretary Ramon Lopez na magamit kan mga pribadong sektor ang senda mga binakal na bakuna bilang booster shot alagad kay puan una kan EUA. Sinabi pa ni Galvez na naghagadama sinda ng direktiba sa World Health Organization may kinaraman digdi asin prioridad manggararay ang pagkataon ng booster shot sa nasabing priority groups. Mapaluwas ang Social Security System nin 27.5 bilyones pesos na pensyon na poon sa Desyembre 1. Sa indang sinabi na sakop kan ipapaluwas na pensyon ang mga benepisyo para sa bulan ng Desyembre asin ang 13th month pension.
Nasa 3.14 milyones na mga pensyonado sa pribadong sektor ang makakaresibin ng benepisyo na ibubugtak sa indang bank account o e-wallets na pwede man sa paaginin remittance transfer centers. Kwalipikado ang mga retirement survivor as in a total disability pensioners kan SSS sa 13th month pension. Makukuha kan mga pensyonado ang sa indang benepisyo sa Disyembre 1 sagkod 4. Yan mga tungang nga detalles kay mga bareta ang unyan para sa aga, digdi sa Radyo DCGB. Sa pag-aaral kan mga pagariba, Sinem Salado Technical. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Franz May Boras. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa inyong pag-antabay. Toto Pito,